Öksürük, vücudun istemli veya istemsiz olarak boğaz ve solunum yollarını temizlemek için verdiği tepkidir. Soğuk algınlığı döneminde, koronaya yakalanılması durumunda ya da mevsim geçişlerinde alerjik reaksiyonların neden olduğu sağlık problemidir. Bazen kendini boğazda gıcık şeklinde gösteren öksürük, kuru öksürük ya da balgamlı öksürük olabilir. Peki, öksürükten en hızlı şekilde nasıl kurtulabiliriz? Öksürük için birebir çare olan ballı zencefil tüketmek çok etkili bir tedavi yöntemidir. Bununla birlikte karabiber ve balı karıştırarak da öksürüğünüzü geçirebilirsiniz. Fakat inatçı bir öksürüğe sahipseniz, bir bardak sütün içine bir çay kaşığı karabiber ve balı karıştırmanız daha faydalı olur. Tüm bunlara ilaven bol bol sıvı tüketmeniz tedavi sürecinizi daha da hızlandırır.